mõeldud tehtud väga hea, väga hästi läbi mõeldud. Järgmine lugu on mulle, meil oleks sellasti teie abi vaja, nii et see lugu on pärit minu viimase plaadi pealt. Tervitused Vahurile Austraaliasse, kellegi on meil koos selle plaadi tegime. Nii et ka väga palju laule täna õhtul kõlavad siin. Kaugele siit! Se a tu me instante